Aiccá, añára Arkanor mazé táite ekkán jinícoré honó nothís goríyoré sailám né, báfiyoré sailám né, ze hodún Mog Bormá asé ítara uaijjáre kiyólla uormikká asmanor uore théli der yían. É hotá yíane sulár mazé boóut burá-buri ókkolé ki hoitó, íba zeddúr asmanor uore uçé éddur guná homi zagói. Akír añára yíanor sóiyi rizennán zani né, mogor añáráttu hotá yían zanon becá-becí dorhar. Tóile añára Mog Bormáye dhórmor tháimor mazé uaijjá kiyólla asmanor duniyair mazé tulí de dé yíanoré ekká zaiyóre sai. Añára boóut zone kintúk e jiníc ibáre dhúlbazi yó bóli hoói. Aiccá, hotá yíanoré buzíto mone hoódde óile añáráttu Mogor zeggúa kimoti manúic accíl, íbar uzu zaa foribóu. Zeén néki añárár musúlman dórmor mazé añára ki hoóir, biggúnottú aró bódda zeggúa kudurut asé, banuiya asé, íbaré añára hoóide ki Allah subhánahu wa taala. Tóile yárfore duniyair mazé hodún mecénzar di feçáiye, Allaye hóbor dibálla bóliyoré nobi ókkol di feçáiye añárár átor mazé. Tóile Allar nozdikor mazé nobi íinoró bódda ekkán tobka. Tóile zeggúa Mogor dórmo asé, Buddhistor dórmo asé, e dórmo ibáre kintúk asmani dórmo nohoó, mogor ibá kintúk insáne banaiyé dé dórmo. Zeén néki Buddhistor zeggúa dórmo asé, íbar mazé honó nobi nái, dhairek Allaye banaiyé dé éilla dórmo yó hoói nofaré, íba uggúa insáne toiyar goijjé dé dórmo. É insán íbar nam óilde ki? Bud. Zennúare Siddhata Gotoma bóliyoré yó hoói faré. Mogor nozdikor mazé, Buddhis ókkolor nozdikor mazé insán íba bicí kimoti insán accíl. Tói ze sulár mazé insán íba Buddhis dórmo ibáre banaiyóre duniyaittú giyói, yárfore íbaré monot rakíbolla bóliyoré, íbaré yadgari goríbolla bóliyoré sísthem yían toiyar goijjé dé yá. Ibá honó kitafor mazé kintúk nái dhairekli, zeén néki zeggúa ítara uaijjá asmanor duniyair mazé tulí di féle, yaáni fáiyar er belún, ibá ze sulár mazé asmanor duniyair mazé uçé, é sulár mazé Mog Bormá, zeén tará óde óde eilla uaijjá tulí de ítara buzé dé ki, e uaijjá ibá asmanor duniyair mazé zoonor zoriya Búddaye foór faibóu. Tói foór zadde óile zekkán andár asé, andár yían dur ói zaibói. Tói tarfor zindigir mazé cúk cantí adde borhot baré fán. Étolla ze honóggúa manúic Buddhis dórmor mazé asé, Mog Bormár dórmor mazé asé, é manúic íba zodi honóggúa murbatti zoladde óile, honókkán laith zoladde óile, honókkán fánot zoladde óile, tóile yíanor fisé báf asé dé kiyéng hoilé, zeggúa Búdda asé, íbaye foór faibóu, íbaye izzot kodor faibóu, yíanor mazé cúk adde cánti kayem táibou. Tói íbaré añára kintúk uaijjá hoóide asá, Ingirazir mazé hot air balloon bóliyoré hoó. Tóile ei uaijjá uçáde rosón yían añára Mog, Bormá, Sakmá, boóut zatittú deikkí. Tóile itará tóile moksús yían lóiyoré Búdda zeggúa Gotoma asé, dórmoré toiyar goijjé dé uggúa kimoti manúic accíl, Buddhisor dórmoré, é manúic íba cántilla bóliyoré tulé dé noó. Mogor añára age ki fúintam dé, íba zeddúr usol uçé, éddur guná nizottú maf ói zaibói dé yá. Mogor yían noó. Ítarar niyot óilde ki, Búdda Gotoma andárottú duré táki sáf foóror mazé tái faré fán. But Buddhis ókkolé yágguaré honó nobi, honó kúda namane. Yágguaré mane dé ki uggúa bicí important insán hoiyóre, bicí kimoti manúic hoiyóre. Acá gorí e knowledge yían onoráttu bála laiggé bóliyoré. Assalamu alaikum.